lawr blantos. Pawb yn dawel. Nawr te, pwy sydd wedi gwneud ei gwaith cartre? Lewis, ardderchog. Ti'n mynd i ddarllen dy waith cartre i bawb arall yn y dosbarth? Ie. Nawr te, gwrandwch chi, falle fyddai'n gofyn cwestiynau nes mlaen. Fy Nhaith i'r ysgol ac yn ôl, gan Lewis Browning, 12 oed. Does gen i ddim llawer o ffordd i deithio i'r ysgol yn y bore nawr, achos rwy'n byw yn Greenland Row. Ond mae dal i fod yn siwrne gyffrous, achos rwy'n gweld yr holl seiri maen ar Labrwyd yn adeiladu'r dref newydd. Roeddwn i ei galw yn y heol lydan, ac mae'n edrych yn llydan i fi hefyd. Mae mam yn dweud bydd yn llawn siopau, felly bydd ddim rhaid i ni ddibynnu a siop gwybod cwmni heian ddim mwy, gyda'i ffrisiau ddwl o ddrud, fel mae hi'n dweud. Wrth i fi gerdded, rwy'n edrych dawt i'r pen pella'r cwm a meddwl am frymnodi'r drian sy'n gweithio ymyllau coeti. Mae'r dau yn gweithio 12 awr y tro ac mae'r ddau yn iawn y fi. Bydd gyfraith newydd mas cyn hi sy'n dweud bod rhaid i chi fod yn 10 oed o leia i gael gweithio dan ddear, oedolyn bron. Weithiau, mae mam yn gofyn i fi fynd yno cyn dod i'r ysgol os ydyn nhw yn hofio ei bocs bwyd. Rwy'n adael ar y gwyneb gyda'r hawliwr ac mae'n ei gario lawr gyda'r dram nesaf. Does dim ots da fi wir, achos mae'n gyfle fi gael gerdded wrth ddafon. Mae mam yn dweud bod y dŵr yn frwnt o'r gwaith haearn, ac mae'n wir bod chi ddim yn gallu gweld y gwaelod. Ond roedd yn dal hoffi gweld yr afon yn llifo i lawr a pont pŵl ac yna ymlaen i'r môr. Roedd yna adeg pan oedd y afon yn clifo crisial ac yn llawn pysgod, neu o leo dyna beth mae'r hen ffermydd yn dweud wrtha i pan fydd yn siarad â nhw ar ôl yr oedfa. Bod ni wrth fy môr yn gallu gweld hi felly eto, rhyw ddyrnod. Yn wir, Lewis. A finne hefyd. Cari ymlaen. Wel, os da fi amser sbarn y bore, rwy'n galw heibio'r eglwys diws nesaf, eglwys Sam Pedr yw ei enw, a fo gafodd ei adeiladu gan Mr Hill a Mr Hopkins, y meistri haearn. Mr Hopkins oedd brawd o'r annol Miss Sarah, sylfaenydd ein hysgol. Rwy'n canu gyda'r cor yna, ac mae pawb yn dweud bod yr canu'n swnio'n anhygoel, diolch i acoustics yr adeilad, beth bynnag yw hwnnw. Wel, mae'r eglwys reit ar bwys yr ysgol, a pha bynnag neges sydd gen i gwneud, fi sydd bob amser yn gyntaf wrth fy nesg. Yn wir, Lewis, i ti'n ddisgybl perffaith. Rwy'n dwlu ar ysgol, ac weithiau dydw i ddim eisiau mynd gatre. Allwch chi dychmygu siwt le sydd yno? Fi, mam a dad, fy nai frawd wedi ymladd ar ôl gweithio, heb sôn am fy nwy chwaer yno hefyd. Mae'n bydlam yna, ydy wir. Felly, rwy'n mynd am dro hir. Weithiau, byddai'n mynd dros yr hew illa tuag at pwll mawr. Mae dal yn alw yn pwll y ffwrn, gan ei fod wedi cael ei greu rhyw 40 mlynedd yn ôl i roi dŵr i ffwrn gan ddyrus. Lle maen nhw'n gweithio'r haearn crai o'r gwaith haearn i'w paratoi am y farchnad. Ond rwy'n hoffi anno yn pwll y cipar, achos mae bwll yn gerllaw lle mae'r cipar yn byw. Mae byw yna mwyn gwachod y grigiau sy'n croedio o gwmpas y gweinydd. Rwy'n caru'r golygfeydd lan fanna. Maen nhw'n union fel oedd Duw wedi bwriadu iddyn nhw fod. Dim ond fan hyn a fan draw all chi weld y tram ffyrdd ar inclines nath Mr Hill, y meistr haearn, ei adeiladu mwyn cludo ei haearn gwerthfawr i'r farchnad ar hyd y gamlas yn y cwm islaw. Yna rwy'n troi fy sawl, yn ôl tu a Blaenafon, ac mae'n stori hollol wahanol yno. Mae'r ffwrnesu'n chwadu fflamau'r awyr, mae'r ddeo wedi chreithio gan gloddi a chladdu, ac mae tymenydd rwbel a glo yn newid siap y tir. Ac eto, dyma fy ngatref, ac mae'n rhoi bywoliaeth dda i ni, yn ôl dad. Felly nôl i Greenland Row a fi i wneud fy nhasgau a wynebu fy nheulu. Da iawn, Lewis. Llond gwybodaeth. Sdim syndod bod ti'n ennill gwobre. Bydd Miss Hopkins yn browd iawn ohono ti.